Kali ini bikin es Bandung yuk. Ini tuh bukan es dari Bandung ya, tapi ini minuman yang populer di Malaysia dan Singapura. Pertama kita buat cincau jelinya sesuai petunjuk. Aduk terus sampai mendidih, dituang ke wadah lalu dinginkan dan dipotong kotak-kotak. Lanjut kita bikin sirupnya. Ini masukin sirup rose, susu kental manis, 1 kaleng susu evaporasi, dan juga air. Kalau nggak ada susu evaporasi bisa ganti dengan susu cair ya. Lalu kita plating deh. Masukin es batu dan cincau jelly, nata de coco, biji selasih yang udah direndam, dan juga sirup secukupnya. Ini udah jadi deh es Bandung. Rasanya tuh seger, creamy, dan meriah karena toppingnya lumayan banyak. Yuk cobain. Kalian juga bisa langsung taruh di wadah begini ya. Selamat mencoba.